gearbox yavuta kapena injini mufuna mapatsi a original, bwerani ku Nabale Car Breakers kuliro mapatsi onse a original from Japan komanso German. Nabale Car Breakers, the home of modern cars. Kala kati nachoka kumudzi Malawi. Obwande mukuli chani tsopano kuchokera kunyasala ndeko. Okondeka Didolido. Achimwene muli bwanji mu tsiku la lero. Ife abale anu kuno kumudzi kwanu ayi ndithu tili moyo. Zinthu zathu pang'ono zikusuntha basi. Kudandaula ndi monga tichitira muja ndikosayamba. Komabe tikuyamika kumwamba kuti kwatipatsa nsodanga lokulembera kalata. Inuyo achimwene anga. Munthu une achimwenero lino ndili ukapitolo kulilongwe. Makamaka kalata ayi lero ndikulembera ku 25 kaya amatero kaya ndikukhulupirira kuti amatero ndithu. Paja ukapitolo dera lilonse amatitchula nambala yake 25 32 49 zokongola atweti. Koma dala kuno kuli fumbi osati masewerayi. Moti zomati area chakuti ndi mmene fumbi lake lili kuno zikumakhala zosagwirizana ayi. Ndikudziwa mukufuna mutadziwa kuti obwantasa lero mukati muli kulongwe makataniko kumeneko. Komanso mayenda bwanji inokhala anthu akumudzi kwa chafera nthengo. Makafika bwanji sana kupondera amagalimoto pozindika kuti kwanu kuja ndi ngolo zokhazokha zimene mmakhalira kuona. Zinthu zidasintha achimwene. Sada ndiponde magalimoti. Ndafika bwinobwino ndithu apa ndili ku 25 kongola nango ndisokoneza na nyamata minibus benakwera. Ine nauza bwinobwino kuti ulendowu ndi wa ku 25 basi lakuti kweraniyo. Ife sikwerani yambani ulendo akuti kaya pa area Filipa lotsika muntima dala apa wayambika ulendo tili pa area 3 ndiye kuti mangotsama area 22 okha kuti tifike umene ndikupita. Kenaka ndikudzamva kuti alipo otsika pa area 14 ine kudzidzimuka kuti koma ndiye munthu yakuthamanga bwanji nthawi yomwe tili kale pa area 14. Kenaka uyo akuti nanga otsika pa 18 ndati komatu ma area ena sakunena. Nanga pa 16 ndi pa 17 sananene bwanji. Kenaka kuti nanga pa area 30 alipo pamenepa mpamene ndinakuwa kuti iwe wandipitiritsa zona mese nakuza kuti ndikutsikira pa area 25 zona ngochoka pa area 18. Kenaka kumakamba zako sate iwe bulutu reti tayima basi kwina kundibwerera ndekha basi ndizipita ku 25 ine. Mpamene basi yonse imandiseka kuti akulu kodi nkoyamba kubwera kuno eti muzifunsa kaye musalambe ukalipa ku area 25 sitinafike ruyi. Nati ndizikira makana kuti ndiye mwatidusisa kutali bwanji ku area 30 osangwenda bwinobwino bwanji sitiliti kuchoka pa area 18 19 20 mpaka wakafika ku 25 kenaka kumadzafika kusate kuno. Kondakira anango ndiyang'ana ndi diso la chiweruzo. Kenaka kudzati mdala zakozo zakudambwezo kuno ayi ine dzidzidzi wandidziwa bwanji yeyo kuti ineyo kumudzi kwathu ngakhale ndimayimba belo la kutchalichi komanso munthu one ndine mwini dambwe. Wandidziwa bwanji kwathu kwa chafera anthu amandipatsa ulemu chifukwa vilombo vonse vimakhala m'manja mwangamu. Wadziwa bwanji poti ngakhale kulima kumene vilombo vikakondwa vimabwera vonse kudzandilimira mwanji wa mamuna wa chilonda makanja akang'wing'wi chimbano Maria akapoli akantema pano mpaka tabweranso ndi nkhumba ng'ona ndi zilombo zina zambiri. Wandidziwa bwanji ameneyo mwana wa chibwana uyu ukanakhala kwathu ndikadawauza anyamata kuti uyu
ngosapola pa mchombo tayamba ndimamuonetsa pang'ono kuti kufala gule nkuzikalasira makala amoto nangomezera mate sindinayankhulenso mpaka ukafika ku area 25 ukoti mapita apa ndikudziwa kuti mudzifunsa kuti kodi bwanji ino ku 25 makataniko mwayendako ulendo uno ayi ngati ndizamtenderenso tabwera kuzovuta chimwene mamuna wanafuneya ndamene zatisokonekera kuno ku 25 moti tayikadzanadzanali zosayendatu ndikudziwa mudzifunsa kufuna kudziwa kuti chinachitika ndi chani anadwala mamuna anafuneya ayitu kuno ku 25 azibambo sikuti akumadwalanso ayi nditu koma iti kwangotulukira ziwembo zakupha azibambo kwavuta kuno ku 25 azibambo moti kuyenda usiku ayamba kayasiya moti chichitikeni zovuta za mamuna wanafuneya ngati ndikutulukanso panja kuyendayenda ayitu tikukhalira kubindikira mnyumba atiuzitsa kuti obwande chonde musamalitse kuno ku 25 sitikufunanso kuona malodza ayi sitikutha kudziwa kuti ndi malodza anji amene akuchitika pa 25 ukapitolo anthu akumaphedwa ngati ziweto tikulephera kumvetsa kuti ndi chikwanda chotani chimene chalowa mkati mwa anthu ena ake ndikuwapangitsa kuti adzipha anzawo koma tsopano mwankhanza mtembo wa malemu mamuna wanafuneya unapezeka koma mumvetsa chisoni kwambiri anthu anachita kuzinga ngati chifuyo kudula mutu uko thupinso kwinako kulimba mtima ndithu osakhutitsidwabe kuti moyo achotsa koma ndikuchitanso kung'amba pamimba kutulutsa matumbo onse ndikuwayika padera thupi lathu lonse linazizidwa chimwene timadzifunsa kuti kodi ino dziko lathu lino kulowera kuti makamaka koma zimenezi ndizoona anthu nchifukwa chani akumayimba mtima chotere chitetezo chavuta ku 25 amayi ambiri komanso ana akusanduka amasiye kamba ka mtima wankhwidzi wa anthu ena sindikutha kumvetsa kuti amene akupanga zimenezi ndi ndani amene akukondwera ndi kukhetsa mwaziyo ndi ndani akubisala pati mu 25 imu ndikudziwa mudzilankhula kuti nanga apolisi akupanga chani bwanji osakabindikira kumeneko inde ndizoona ndithu komanso pena ndikumaona kuti ifeyo ngati anthu okhala kudera tikuyenera kuthandizana nawo mapolisa athu nthawi zina mwina timayembekezera zambiri kwa basi kuchokera kwa mapolisa athu ifeyo osafuna kuchitapo kanthu pakati pathu pamakhala anthu ena ake okayikitsa komanso m'makono sitifuna kufunsana kuti kodi akulu inu ndimangokuonani mayendedwe anu akumayenda bwanji mmachita chani kodi ntchito yanu ndi chani m'mudzi muno mbava zambiri akupha ambiri tikukhala nawo m'makwalalamu koma chifukwa cha kamoyo ka masiku ano komati ine ndimapanga zanga sindifunanso kusamala kuti kodi kwa aneba kukuchitika chiyani kameneka ndi kamene kakupangitsa kuti tizikhala anthu achilendo komanso osamadziwana ayi azichemwali athu ena mwa anthu amene akupanga ziwembu anthu kuno ku 25 akuwadziwa ena adakwatiwa nawo ndithu amadziwa kuti amuna anga zochitika zawo ndi zokayikitsa tsiku ndi tsiku amachoka madzulo amabwera m'banda kucha magazi ali m'manja chuchuchu ntchito zawo zimene amagwira sindimazidziwa koma sanganenetu ku polisi kuti amuna anga chimala chawo chimakhala magazi okhaokha koma sanandiwuzepo kuti anatsegula butchale pena pake zina mwambava kaya akupha amene akuvuta mu 25 muno anakwatira anthu ena ake kumwe kuno koma sanena kalikonse ali du zakale zija zomati munthu akamachitidwa chipongwe akakuwa kuti amayo ndikufa kuno aliyense amatuluka nyumba zawo kukathandiza munthu asafe zimene zija zidatha chimwene kunabwera kamoyo kodzikonda mipanda inachuluka m'makwalalamu inathetsa maubale anthu kukhala limodzi osadziwana ndi komwe aliyense kupanga zake ku mpanda wake ali phee mwina anommadzadziwana zikavuta imfa ikabwera pa khomo ndi pamene mipanda imatsegulidwa mfundo kuveka anthu unu zinthu zandisokonekera kuno thamangani mudzatigwire dzanja chibale chenicheni chikutha chimwene chifukwa chakenso anthu akuba akupha akutengapo mwayi chimvano chochita zinthu limodzi chija chidatha kalekale mapolisa athu timawasulutsa nthawi zonse timakhala kulankhula zoyipa zokhazokha za iwo sitifuna kugwera nawo manja kuwathandiza tikangoyambana nkhani zazing'ono kuthamangira kaso maofesi a polisi kuyatsa katundu wawo enanso kuwavulaza kumene mbava komanso akupha amatengapo mwayi ku zimenezi nkhani zimene zikuchitika ku 25 anthu tikuyenera kugwirana manja kupereka mauthenga oyenerera kwa mapolisa komanso aliyense kukhala mulonda wanzake
izizi sizikuoneka bwinoyi zikutisiya pa umasiye wadzaoneka ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande amavuta kunyasalande sungamvetse. Bwa, gearbox yavuta kapena injini mufuna mapatsi a original, bwerani ku Nabale Car Breakers kulitu mapatsi onse a original from Japan komanso German. Nabale Car Breakers, the home of modern cars.